Ada burung perkutut, geng. Itu burung perkutut, geng. Dia mencari makan di rumput-rumput. Ini di depan rumah, di tempat bunga-bunga. Coba saya kecilkan. Nah, dia di sana, geng. Di taman, geng. Itu. Itu adalah burung perkutut, geng. Nah, itu sarang perkutut, geng. Sarangnya di sana, geng. Nah, sana. Coba saya dekati, geng. Jarak 2 meter, geng. Dia tidak takut, geng. Ini jarak 1,5 meter. Ini jarak 1 meter, geng. Dia tidak takut, geng. Biarlah dia cari makan. Oke, geng, itu tadi burung perkutut, geng.